Ja kun te näette, on praegu Raptor laiali lammutatud ja te näette, et siin on mootoreid ja juhtmeid. Minu käes on praegu üks pikk juhe, mille abil ma üritan kindlaks määrata, kui palju on Raptori sees mootoreid. Ja kas see juhe, mis ma ostsin, kas selle juhtme sees olevatest 8 harust piisab, et sobida Raptori puldiga juhtimise mootoriks? Näete, siin on tal aju kõik sees näha. Kõik see trükiplaat on tema aju. Et ma nüüd vaatan, mis mootor tal on, mida see teeb, kus see tal asub. Ma katsun isegi tal kõlari asukoha kindlaks määrata ja kõlarile panna veel juurde ka playeri võimaluse niimoodi, et ma saan kõlari ühendada arvutiga või panna sinna CD playeri, et ta mängib mul muusikat. Ta on ju robot. Ta ei ole päris Saurus, ta on robot, ta võib teha oma hääli, kui ma ta siit sellest nupust autopiloodi peale lülitan ja ta hakkab ise seisvalt mööda tuba ringi trampima, nagu tal kombeks on. Aga samas, kui ma tahan temaga õues näiteks mängida, siis õues on ta kaugjuhitav. Hetkel manuaaljuhtimisel pulgiga, millel on juhed, aga et praegu ma hakkan kindlaks määrama, kus tal on mikromootorid, kui palju tal neid umbes kokku on ja mis saab edasi, näitab tulevik. Ja praegu väike paus. Nagu te näete, on mul siin üks pikk juhe, mis tuleb patareide karbist. Ma võtan selle juhtme siit. Torkan ta niimoodi siia. Augu sisse. Ja nüüd te näete, kuidas ta liigutab oma pead. Natuke pöörab seda ja liigutab. Ja ta teeb seda sellepärast, et ma siia pesta kaks juhet panin sisse. See aitas mul aru saada, et tal on nüüd üks mootor seal. Kohe vaatame, kus tal on järgmine mootor. Ja mida see järgmine mootor teeb? Aha, siin on jalgade, siin on üks on kaelamootor ja üks on jalgade koos liigutamise mootor ja see juhe viitab siis tema selle jala liigutamise, ehk siis need on motoorika osad. Et nüüd ma sain siis sellest nagu aru. Aha. Katsume kindlaks määrata kõikide juhtmete asukohad, kõik motoorid ja kõik tuleb kindlaks määrata. Siit ei tule praegu midagi. Dumbass literary quote? Fortune cookie. You pack them and they got away?
Määrätä, kun tuolla kylärjuhe on. Aga kuidas tuolla suu liikuma pannakse? Suu jaoks vajaliku mootorit ma pole veel suutnud kindlaks määrata. Kohe vaatan kindlasti järgmised juhtmed. Üritan kindlaks määrata, kuhu need viivad ja mida need teevad. Que la desaparición de Reina y la aparición de Estefanía pueden tener alguna relación.
Nii, ma seda suu liikutamise mootorit praegu siit kere seest üles ei leidnud. Kõik juhtmed, kõik katsetasin läbi. Ah, ei ole ka. Ei ole ka. Ma ei pääse osadele juhtmetele ligi. Aga ma pean natukene aega võitma ja vaatama, mis tal teised juhtmed teevad. Nüüd te siis näete, milline näeb tema jalg välja, kui see on veel siin küljes. Ma pean selle jala praegu maha võtma. Näete. Tema jalg on siis selline. Et ma võtan tal nüüd selle jala ka ilusti maha. Ja siis võtan selle korpuse osa ära siit pealt, näed selle kere osa. Ja siis ma saan näha, mis tal teise poole juhtmed teevad. Kas tal on äkki teisel pool need lõugu liigutavad juhtmed. Ja siis ma saan nendest peenikestest juhtmetest tale teha siia sisse lisa juhtmed ja tuua lihtsalt mikromootori juhtmed ja kõik juhtmed nagu niimoodi, et ma saaks hakata pulti tale tegema. Nendest uksekeela lülitidest tuleb talle siis see nupud ja tal on veel suur hulk nuppe. Potentsiaalide ümber lülitamise jaoks on tal sellised nupud. Et potentsiaale saab paremale vasakule nii-öelda miinuseid plusse saab ümber pöörata. Et millest ma talle selle pulgi teen, et seda näitab aeg. Kas mõnes lauajupist, vineeritükkis, millest iganes. Aga praegu ma siis hakkan tal jalga ära võtma. Et kasetada siis selle külje peal olevad juhtmed, mis tal aju küljes on ja vaatan üle, mida need juhtmed siis
näyttävät. Seda viimest kruvima lahti ei saa praegu, aga lõhkuma ka ei hakka. Võtame kohe vaatame mingi teise kruvi keeraja ja keerame ta ettevaatlikult lahti. Uurime välja kõik juhtmed, kõik süsteemid ja siis paneme ta pärast samamoodi kokku nagu ta on. Nii, kohe vaatame üle, mis meil sahtlis on. Kohe saame sahtlis olevatest tööriistadest taimu. Ja saame neid kasutada. Vaatame, kas me saame selle kruvi ettevaatlikult avada. Ei, see on liiga suur selle jaoks. Selliseid asju tehakse hästi ettevaatlikult. Garanteerimaks, et asjad viga ei saaks. Ega katki ei läheks. Näe, siin selle prillisang ongi. Nii. Vaatame ja rahulikult teeme. Hästi rahulik peab olema. Mehaanilise elektroonilise seadme robotiga ei saa rapsidega rahmeldada. See keerab kõik pehmelt öeldes peesse. Vaatame, kas me selle kruvi ettevaatlikult saame lahti. Ja siis vaatame edasi, mis saab. Oi, ma ütlen, et seda ei saa lähtuna. Mitte praegu raita. Hmm.
¿Con quién se quedaría? Corra a ti, tú, que te asentla. Solo. Así que también es un mal tiempo esto, vaya.
Mundo. Nüüd lõpub saame ka selle kruvi tankidega siit niimoodi õrnalt lahti keeratud. Ja saame asuda katsetama teise poole peal olevaid juhtmeid ja siis hakkame vastavalt sellele robotit ümber ehitama nii, et robotist saaks tõeline puldiga juhitav kui ka ise tegutsev robot. Kokkupanemiseni ma seda videot ilmselt mängida ei saa, sellepärast et aku on tal nagu tal on, saab kohe varsti tühjaks. Siis ta lõpetab üldse filmimise ära. Ma selle siia laadijasse panen, siis ta näitab mingisugust kuradi ühendust asja ja lõpetab laadimise ära. Jaa, aga ma loodan, et ma ka täielikult laiali saan ennem lammutada, kui ma kokku panen, siis ma sellest videosta küll ei saa panna. Näe, selle jala luuga ta saab liigutada, ma ainult seda osa. Noh, ja siis jälgis liigus niimoodi. Näed, mingi suur pikk on. Näe, hakka sööma seda siin liha. Siin on sauruse liha. Nüüd ma siis hakkan katsetama tema teist ühes ja vaatan, mis see mulle ütleb. See oli tema teise jala juhe. Aitame, et tegemist on anakondraiga ja tulevad minu poole. Kas tähemad, et ma räägin raadioga?
kuidas ma peata teen? Nende nõrgad kohad. Kuidas aru ei saa, lõrku kohti pole? Nad on ära kolm rai. Annab ikka siin neid juhtmeid ja asju kokku panna. Väga keeruline värk on siin. Suuliigutamise mootorit ma ei ole ikka veel leinud, kui ma sellega ükskord üles leian. Ha, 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 ha,
Siin tuleb vist rohkem kruve lahti keerata, kui ma arvasin. Muidu ma tal need mootoreid kindlaks kõik ei teegi. Aga olgu, vaatame siis, mis edasi saab. Kokku olen ma tal avastanud 6 mootorit. Nüüd tuleb alustada tööd, kuidas need mootorid kõik niimoodi ilusasti tööle panna, et neid saaks nupuga ilusasti niimoodi kasutada. Ja tundub, et sellistest lülititest on rohkem kasu kui nendest lülititest. Nendest lülititest eriti mulle kasu ei ole, aga neid tuleb minna ostma homme juurde. Täitsa olen, ma panin ikka väga pambusesse, kui ma valisin valed lülitid. Aga see on ka sellepärast, et ma ei tunnud seda robotit nii hästi. Nüüd ma siis tean, mida tuleb teha. See on siis selleks korraks kõik. Jälle pausi peale ja vaatame pärast, mis edasi saab. Mina nimetaksin seda elektroonskeemi tema asukoha järgi selja ajuks. See ei asu tal mitte peas, vaid see asub tal seljas. Näete, siin on pisike mikroprotsessor ka veel sees. Vau! Wow. See on nagu ilma kõvaketast, et arvuti.